G'uiˬsha bon a chiˇ mvuh yoˬ le. Teˇ shiˉ teˇ pawˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˆ loꞈ la leh, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a maˍ tuˬ awˬ pon leh ngaˬ to leh nawˬ hui G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a henˇ shiˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ to htawˇ kaꞈ G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Ponˬ laˬ taˉ teˇ shiˉ ma chehˇ htawˇ kaꞈ, taˍ nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh awˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ca maˍ piˇ ve leh, yawˇ hui loˍ chehˇ ve iˉ kaˆ awˬ pon pa haˉ cawˬ leh iˉ kaˆ chi tuˬ teˇ g'uiˬ yuˬ leh ca maˍ piˇ leh ca pehˬ piˇ ve le. Leh yawˇ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ awˬ te maˇ mvuhˇmiˬ lo mvuhˇ shaˍ hpawˇ ha lehˬ bon hkawˇ awˬ te cawˬ taˍ ve, oˇ ve teˇ te awˬ hk'aw lo kaꞈ laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ k'o iˉ kaˆ chi tuˬ chi yehˇ leh, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ e tuˬ ve, oˇ ve kaꞈ yawˇ hui kanˉ hk'a gu teh taˍ ve teˇ maˬ le. G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh le chi ve, caˇ laˇ maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve le. Chi ve ngaˬ hui ceuˇ caˬ saˍ laꞈ htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ naˉ, chi ve G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve chi ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ le. Awˬ baˬ hpawˇ tawˆ e leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve ceuˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ g'a te tuˬ ve, chi teˇ maˬ kaꞈ G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Caˇ leh yaꞈ shawˉ naˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ dawˇ nyi shiˍ htaˇ, teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Ngaˬ htaꞈ caˇ awˬ pa G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˍ daꞈ ve awˬ yanˇ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ leh daꞈ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a henˇ shiˍ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Leuˉ leh na paˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te leh, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na g'a ve leh, na g'a ve awˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te tawˆ la g'a tuˬ nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˍ. Chi teˇ yanˇ chi awˬ ca k'oˆ la k'o, mvuhˇ yeˬ yaˇ le. Mvuhˇ yeˬ yaˇ, mvuhˇ yeˬ yaˇ peuˬ k'o a ma le, mvuhˇ kaˆ yaˇ, mvuhˇ kaˆ yaˇ peuˬ k'o, mvuhˇ guˇ yaˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ k'o shehˆ yaˇ hk'e cawˬ le. Mvuhˇ yeˬ peuˬ k'o mvuhˇ kaˆ, mvuhˇ kaˆ peuˬ k'o mvuhˇ guˇ. Ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ yaˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ kaˆ yaˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ guˇ yaˇ meh hk'aˬ ve teˇ yaˇ maˇ k'oˆ le. Teˇ maˬ ngaˬ hui nyi mawˬ hpehꞈ ve chaw, mvuhˇ cha, mvuhˇ cha g'euˆ. Yaꞈ htaˇ ngaˬ hui ka muiˬ hkawˇ, ka muiˬ liꞈ k'a k'ai hk'e le le, mvuhˇ cha g'euˆ chaw teˇ yaˇ le le cawˬ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui nyi mawˬ hpehꞈ k'oˆ ma. Chi ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha yawˇ hpanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han, ngaˬ hui chaw yaˇ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve. Chi ve chi G'uiˬsha chi ngaˬ hui geh teˇ yaˇ le le chehˇ taˍ ve mehˍ. Pehˬ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve mehˍ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇ cha g'euˆ chi le. Hk'e hk'aˬ hk'e te leh, ngaˬ hui awˬ g'euˆ chi caˉ daꞈ g'a tuˬ le. Ponˬ laˬ taˉ teˇ ha pa htaˇ le, Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw ngaˬ hui nyi k'ai taˍ peuˬ le. G'uiˬsha Iˉsaˍyaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve le, To laˆ, baˆ, awˬ lawn k'o, nawˬ ve awˬ g'euˆ gaˬ la peuˬ k'oˆ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw k'oˆ a ve, awˬ g'euˆ chi G'uiˬsha, awˬ g'euˆ chi htaiˍ hk'awꞈ, awˬ g'euˆ chi ponˬ ve hpehˇ ve, awˬ g'euˆ chi k'awꞈ teꞈ to la ve, awˬ suhˉ k'awꞈ gu te ve leh, ngaˬ hui awˬ g'euˆ chi g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a tu la ve, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw g'a tawˆ la ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ te chehˇ ve htaꞈ g'a tawˆ la ve leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn, Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ chi yawˇ hui tawˆ la-oˬ, tawˆ la ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ chi awˬ uiˍ jaˇ leh kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ teˇ piˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ ceh bawˆ yuˬ ve maˇ heˆ. Chi ve ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve awˬ ha chi chi Baˍbuˍlonˍ ve miˬguiˬ mehˍ le. Yawˇ kanˇ paˆ cawˬ htaˇ yawˇ uˉ peunˍ ve, ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ uiˍ mehˍ hk'a cawˇ uiˍ mehˍ le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ, awˬ na hpawˇ kaꞈ Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ yawˇ uˉ peunˍ ve, Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu chi teˇ tawˇ ngaˬ hui g'aw k'ai ve chaw, G'uiˬsha chaw Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ aꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ, mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ tu la ve, oˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ chi aˬ htoꞈ ma mvuhˇmiˬ meh k'o, Paˍsaˇ, Persia k'oˆ leh, อาณาจักรเปอร์เซีย, Paˍsaˇ mvuhˇmiˬ. Anˇ jaˇ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ co-e k'o, Eˇlaˆ mvuhˇmiˬ. Paˍsaˇ mvuhˇmiˬ yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chaw, Eˇlaˍ mvuhˇmiˬ. Leh ngaˬ hui shiˍ chehˇ hk'e le, yaꞈ nyi chaw Eˇlaˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ hk'aˬ hk'e le, bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ laˍ saˍ vaˬ awˬ hk'aw lo chi a, G'uiˬsha chi a Paˍsaˇ htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ te tcuh k'oˆ ma. Chi kaꞈ anˇ jaˇ ce. G'uiˬsha chi a kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh yawˇ teˇ ceuˬ le le yawˇ uˉ peunˍ awˬ hawˉ hk'aw chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn chi a shu ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, kuˉ loꞈ jawˇmawˇ ce le, Laˇ huˍ k'o kuˉ loꞈ k'oˆ le, Htaiˇ ve leh Kaˇlaˇ chaw Cyrus le, Cyrus chi teˇ g'aˇ taˆ la leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ aꞈ bawˆ g'aˇ leh, a sho-eˬ htaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chaw mvuhˇmiˬ uiˍ ve chaw, hpu maˇ ve htaꞈ pa taw mvuhˇmiˬ uiˍ ve tehꞈ maˇ shawˍ mehˍ le. Mvuhˇmiˬ uiˍ ve mvuhˇmiˬ chaw, kanˇ paˆ g'a cawˬ maˇ k'o, maꞈ yaˇ kaꞈ g'a maˇ ve, leh mvuhˇmiˬ awˬ te kaꞈ g'a uiˍ g'a kehˬ tawˆ-e k'oˆ ma. Shu mvuhˇmiˬ ca bawˆ yuˬ g'a leh shu mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ g'a ve oˇ ve chaw uiˍ ve mvuhˇmiˬ. A sho-eˬ htaˇ ve awˬ co-e chaw oˇ hk'e le ve, hk'e yaꞈ nyi chaw Paˍsaˇ mvuhˇmiˬ chi kuˉ loꞈ jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ oˇ hk'e yoˬ. Yawˇ Baˍbuˍlonˍ aꞈ ca bawˆ yuˬ la leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw k'ai Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ lawn k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo g'a k'awꞈ k'oꞈ-e ve, 538 hk'awꞈ htaˇ, 70 hk'awꞈ biˇ la paˇ neˇ ve, chi htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh teˇ geh henˇ shiˍ tuˬ ce awˬ lawn lonˉ ma chaw, teꞈ la nawˇ la ve k'oˆ le. Teꞈ la nawˇ la ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ chaw teꞈ la nawˇ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ chaw teꞈ la nawˇ la tuˬ awˬ pon, leh teꞈ la nawˇ la ve chi teˇ maˬ chi teˇ hkawˇ chaw, ngaˬ hui chaw maˇ vuiˇ daꞈ, ngaˬ hui htaꞈ neˇ daꞈ jaˇ, ngaˬ hui kaꞈ yehˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a geh henˇ shiˍ tcuh gaˇ, tcuhˉ kuiˬ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui bon pawehˇ lonˉ chi kaꞈ, Htaiˇ hkawˇ ca k'oˆ la k'o teꞈ la nawˇ la k'oˆ chehˇ mehˍ le. Tawˇ hkawˇ yaˇ ve, การฟื้นฟู ค่ายฟื้นฟู yaˇ ve leh teꞈ la nawˇ la ve chaw yaꞈ nyi ve chaw, bon maˍ paˍ laiˉ g'aˇ kaꞈ poster teˇ g'uiˬ te tawˆ la leh teꞈ la nawˇ la ve, bon maˍ ve chi ve chi teˇ nyi chi teˇ haˉ, awˬ te chi teˇ te, a shu teꞈ la nawˇ la ve g'a gaˇ k'o, oˇ teˇ hk'aˇ mawˬ daꞈ-a. Chi teˇ g'uiˬ kaꞈ pehˬ jaˇ k'oˆ ve, hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e le. Nawˬ hui chi gawˬ cu gawˬ pehˆ chehˇ ve, hiˇ hiˇ naˇ naˇ kaꞈ maˇ te ve chaw, teꞈ la nawˇ la ve chaw maˇ cawˬ sheˍ maˇ g'a sheˍ. Chi hk'e kaꞈ k'oˆ chehˇ le. Te k'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'o teꞈ la nawˇ la ve g'a gaˇ k'o, mawˬ gaˇ k'o, saˍ laˍ oˇ teˇ g'aˇ geh g'a k'ai ve, oˇ teˇ moˍ geh hk'e le g'a te g'a hpehꞈ ve, chi hk'e le kaꞈ dawˇ hk'aˇ cawˬ tawˆ la ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ lawn chi teˇ lawn hk'a geh henˇ shiˍ k'ai ve le. Teꞈ la nawˇ la ve tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh mehˍ le. Teˇ pawˆ le le ngaˬ bon maˍ chaw Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh awˬ hkuiˉ puiˍ teh mehˍ. Chaw yaˇ awˬ hk'aˇ suh mehˍ, nawˬ mawˬ jaw nawˬ hpfuhˇ jaw awˬ hk'aˇ suh awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve dawˇ law kuiˬ chi ngaˬ hui teꞈ la nawˇ la Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui na g'a tuˬ le. Ngaˬ hui na g'a laˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ, ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon chi ve chi dawˇ law kuiˬ. Chi hk'e le tawˆ la g'a tuˬ chaw ngaˬ hui g'a na g'a tuˬ ve, chi htaꞈ pa taw awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ g'a na g'a tuˬ le. Laˇ awˬ hkawˇ yehˇ chi cawˇ maˇ cawˇ na sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ chi hk'e le teˇ kaˇ jaw k'oˆ ma, teꞈ la nawˇ la teˇ k'oˆ le. Laˇ awˬ hkawˇ k'o, Htaiˇ hkawˇ k'o, ฟื้นฟู การฟื้นฟู revival le Kaˇlaˇ hkawˇ k'o, chi awˬ Kaˇlaˇ liꞈ g'a k'awꞈ k'oꞈ e ve, tawˇ hkawˇ chi awˬ revival k'oˆ chi awˬ, tawˇ hkawˇ nyiˇ maˬ hk'aw tawˆ la le, re, re k'o teˇ pawˆ, teˇ pawˆ k'awꞈ te naˉ, vival k'o a shaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve, hk'e nga jaˇ tcuhˉ kuiˬ chaw htiˇ jaˇ, a shaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve, chi awˬ teꞈ la nawˇ la le, a shaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi awˬ bon hpawˇ shiˉ hpawˇ ceh tiˉ jehˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ kaꞈ yehˇ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ k'o hk'aˬ hk'e le ve le, awˬ piˍ ve awˬ ceuˬ teˇ g'uiˬ le, laꞈ meuˇ hkui meuˇ maˇ k'oˆ chi ve liꞈ hk'awˇ teˇ g'uiˬ awˬ piˍ chi teˇ g'uiˬ suh k'ai ve, maˇ kaꞈ maˇ k'aˉ jaw ve yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le. Hk'e te oˇ ve teˇ g'uiˬ aꞈ k'awꞈ te leh, teˇ pawˆ shu k'awꞈ k'aˉ la tuˬ awˬ pon, a shaꞈ k'awꞈ teꞈ la tuˬ awˬ pon naˉ, chi ve kaꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ teꞈ la nawˇ la ve k'oˆ ve chi chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ chi teˇ maˇ k'oˆ leh chi ve aˬ ma le, aˉ poꞈ vuiˬ k'aˇ deh ve kaꞈ maˇ k'oˆ leh, oˇ htaˇ teˇ co-e k'o chi ve 60 80 hk'awꞈ htaˇ ve chaw k'o chi hk'e leh vuiˬ a ve, yaꞈ nyi k'o maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e leh k'awꞈ mawˬ tuˬ awˬ pon k'awꞈ te tawˆ la k'o teꞈ la nawˇ la tuˬ leh chi ve chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ fashion hpawˇ teꞈ la nawˇ la, oˇ hk'e kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Oˇ hk'e ceh teˇ meh, chi ve ngaˬ hui mawˬ tuˬ leh chi ve liꞈ hk'awˇ hpawˇ le, 96 hpawˇ ve ยุค 90 le, chi teˇ g'uiˬ kaꞈ mehˉ k'a yaˇ nu yaˇ nehˬ awˬ suhˉ k'o maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ la ve le, k'awꞈ teꞈ la k'awꞈ nawˇ la naˉ chi ve naˆ tsuhˇ saˍ laˍ vuˍ hpawˇ le mawˉ hpawˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ mehˍ le. Teꞈ tu la ve, teꞈ la nawˇ la ve, chaw suh ve maˇ heˆ sheˍ mehˍ, maˇ suh sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'awˇ maˇ nawˇ naˉ, nyi ma shiˍ kaꞈ maˇ diˆ-oˬ naˉ. Hk'e k'o oˇ teˇ g'uiˬ aꞈ k'awꞈ teꞈ la tuˬ, k'awꞈ tu la tuˬ, a shaꞈ k'awꞈ caˉ te tuˬ kaꞈ teꞈ la nawˇ la ve tawˇ hkawˇ yehˇ ve, ga piˇ leh cuˇ ve aˬ ma le a shaꞈ mehˆ nyi ma shiˍ k'awꞈ diˆ taˇ la ve, chi ve kaꞈ teꞈ la nawˇ la k'oˆ ve tawˇ hkawˇ. Hk'e bon hpawˇ shiˉ hpawˇ k'o, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ yehˇ ve chaw, co ha hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ la nawˇ la k'oˆ ma, suh ve maˇ heˆ mehˍ. Co ha hpawˇ ve maˇ suh sheˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ suh hk'e le k'ai k'o, maˇ suh kaꞈ suh hk'e le k'ai ve, chaw suh ku hk'e le k'ai ve maˇ suh kaꞈ leh, G'uiˬsha hk'aw gawˬ cu gawˬ pehˆ jaˇ ve, G'uiˬsha hk'aw a yehˇ maˇ te ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ toˇ ve, hk'e chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui k'awꞈ teꞈ la nawˇ la leh, G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'awꞈ meuꞈ k'awꞈ shiˉ la ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'awꞈ henˇ shiˍ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ k'awꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ la ve, chi ve chaw co ha hpawˇ teꞈ la nawˇ la ve k'oˆ chehˇ mehˍ le. Chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, ด้วยไส้ chi hk'e oˇ hk'e chaw, oˇ ve chaw, awˬ miˇ ceh tiˉ hpehꞈ, awˬ lawn lonˉ ma meh, awˬ lawn lonˉ ma chaw co ha hpawˇ teꞈ la nawˇ la, G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a yehˇ k'awꞈ te leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ peˬ pa ve, venˇbaˆ cawˬ k'o venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ g'a hpehˇ baˬ ve chi hk'e le ve, teꞈ la nawˇ la co ha hpawˇ. Hk'e te a yehˇ uiˍ jaˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve chaw, tawˇ hkawˇ le chi ve bon hpawˇ shiˉ hpawˇ le ngaˬ hui g'a na g'a tuˬ, chi ve teꞈ la nawˇ la ve leh teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ k'oˆ ma, tu la nawˇ la ve le. การฟื้นฟู และการตื่นตัวครั้งใหญ่ k'oˆ le, Great Awakening k'oˆ le, chi Kaˇlaˇ chi yehˇ jaˇ. Chi teˇ maˬ peu daꞈ ve, teꞈ la nawˇ la ve chaw, co ha hpawˇ a shaꞈ cawˬ ve mehˍ, htaiˍ hk'awꞈ g'a-oˬ mehˍ, Hkriꞈ yaˇ yoˬ mehˍ, cuˇ caˍ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hk'aw maˇ chehˇ ve, a yehˇ maˇ te ve, G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve, chi teˇ g'uiˬ hk'aˬ hk'e te leh teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ la nawˇ la ve, chi Hkriꞈ yaˇ jehˇ ve cawˇ mehˍ tawˇ hkawˇ chi. Yaꞈ hk'aˇ, tu la nawˇ la chi le, การตื่นตัวครั้งใหญ่ chaw, chi ve chaw, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ te lawˇ kiˍ yaˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ shiˍ ve chaw, awˬ na teˇ maˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teꞈ la nawˇ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chehˇ maˇ g'a leh tawˆ e leh, lawˇ kiˍ yaˇ geh k'ai leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ keu piˇ leh, suh ve co ha hpawˇ suh ve teˇ g'uiˬ a shaꞈ k'awꞈ cawˬ leh k'awꞈ tu la ve, oˇ ve chaw tu la nawˇ la k'oˆ chehˇ ve chi ve, chi teˇ g'uiˬ le, Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve le. Oˇ teˇ hk'aˇ to la nawˇ la k'oˆ leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teꞈ la nawˇ la teˇ k'oˆ leh, chaw G'uiˬsha yonˍ la ve chaw awˬ chi g'aˇ te teˇ maˇ leh awˬ ha g'aˇ teˇ hk'aˇ hk'aˇ hk'e te G'uiˬsha ca yonˍ la ve chi chaw to la nawˇ la ve k'oˆ ma. Lawˇ kiˍ yaˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ ve a yehˉ uiˍ a. A ma pa taw a yehˉ uiˍ a k'oˆ k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui teꞈ la nawˇ la k'oˆ leh, ngaˬ hui bon maˍ paˍ kuˬ leh bon maˍ paˍ chaw ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ hk'e leh te maˍ laˇ ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ maˇ heˆ hk'e leh te maˍ laˇ ve, hk'e ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te teꞈ la nawˇ la g'a tuˬ le. Chi teˇ maˬ a yehˉ uiˍ ve, bon maˍ paˍ kaꞈ caˉ daꞈ ve, ngaˬ hui tawˇ hkawˇ yehˇ teˇ yanˇ htaˇ bon maˍ paˍ kaꞈ yawˇ chi hpawˇ chi teˇ g'aˇ cawˬ ngaˬ hui ve awˬ lawn hk'a dehꞈ shiˍ a laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ teꞈ la nawˇ la tuˬ yawˇ hk'aˬ hk'e te te g'a tuˬ laˇ. Chi teˇ g'uiˬ chi ngaˬ hui na g'a laˇ k'o, ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ peu daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a yehˉ maˇ te law k'o, shu yehˇ hk'e le kaꞈ shu hk'e le hpehꞈ gaˇ leh tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e le awˬ kiˇ yaˬ hk'e le te ca kaˇ k'oˆ keu ka cawˇ bvuhꞈ keu cawˬ. Awˬ leh meuˇ k'o teꞈ chiˉ peˬ pa ve maˇ tawˆ la. Chi beuꞈ laˬ le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn vaiˇ hk'aw lo k'ai le teꞈ la nawˇ la ve chaw Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ la nawˇ la ve chaw awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ G'uiˬsha, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ mehˍ le. G'uiˬsha lehˬ teꞈ la nawˇ la ve awˬ hkuiˉ puiˍ chaw yaˇ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teꞈ la nawˇ la ve chaw, ngaˬ hui kaꞈ chi beuꞈ maˇ vuiˇ daꞈ k'oˆ ma dawˇ nyi tcuh gaˇ. Ngaˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chaw a shu le awˬ hkuiˉ puiˍ chaw yaˇ laˇ G'uiˬsha laˇ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'a tawˍ lehˆ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ-oˬ ve, Paˉsaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ Kawˇluꞈ taˍ uˉ peunˍ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve nyi ma htaꞈ gu piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ ve nyi ma htaꞈ gu piˇ ve, gu piˇ ve chi teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ chaw, yawˇ ve nyi ma htaꞈ nawˬ to piˇ ve k'oˆ ve, Kawˇluꞈ jawˇmawˇ chaw G'uiˬsha, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha maˇ yonˍ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yonˍ chaw G'uiˬsha teˇ hpaˍ shaˍ le le ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha kaꞈ yawˇ nyi ma hk'aw nawˬ to piˇ ve, nawˬ to piˇ leh yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te te yehˇ ve le. Yawˇ tawˇ hkawˇ liꞈ k'awꞈ te tawˆ la leh feu k'ai piˇ ve le. Jawˇmawˇ Kawˇluꞈ k'oˆ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ mvuhˇmiˬ hk'aw k'oꞈ-e, k'oꞈ-e tcuhˆ, k'oꞈ-e leh a ma ca te ve le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ ca gu te, bon yehˬ lonˉ htaꞈ ca gu te. Oˇ hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ jaˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw teˇ g'uiˬ kaꞈ, chaw oˇ teˇ g'uiˬ Yuˇdaꞈ chaw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'oꞈ-e g'a tuˬ awˬ pon nawˬ hui g'a g'a cuˇ caˇ leh g'a ga piˇ ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ ngaˬ hui geh mui-a k'o, nawˬ caˍ ponˬ laꞈ maꞈ g'a g'a vuiˬ piˇ ve, caˍ ponˬ deh kuiˬ g'a shiˍ k'ai piˇ ve, oˇ hk'e le k'oˆ ma hpu shi g'a g'a ga piˇ ve le. Hk'e yawˇ k'oꞈ-e g'a tuˬ htaˇ hk'a gaˬ, jawˇmawˇ Kawˇluꞈ a miˆ chaˆ piˇ-a ve le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ leh nawˬ to piˇ ve, chi yoˬ teꞈ la nawˇ la cawˬ, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ geh tawˆ la ve chaw yaˇ maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Kawˇluꞈ k'o cawˬ, nawˬ dawˇ nyi-a, jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ cawˬ mvuhˇmiˬ, uiˍ jaˇ ve mvuhˇmiˬ Baˍbuˍlonˍ htaꞈ bawˆ g'a ve, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o a shu yawˇ uˉ peunˍ g'a tuˬ le. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˬ, yawˇ cawˬ teˇ g'aˇ awˬ hawˉ kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ k'oˆ ve, shu hk'oˆ-a teˇ chehˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu chi teˇ tawn Kawˇluꞈ jawˇmawˇ yawˇ k'oˆ-a ve mehˍ le. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ga laˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ mvuhˇmiˬ chi uˉ peunˍ g'a ve bawˆ g'a ve. Chi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha cawˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha. Jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, jawˇmawˇ ve dawˇ hk'aˇ, jawˇmawˇ ve nyi ma shiˍ cawˬ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw iˉ kaˆ lawˬ hk'e le hpehꞈ ve ce k'oˆ ma. G'uiˬsha laꞈ mehˍ laꞈ sha paˇ k'ai tcuh gaˇ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ ceh tiˉ cawˬ ve. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ 21 ka naˉ 1 hk'aw k'oˆ taˍ ve le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˬ. Yaꞈ nyi Ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve, ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aw le naˍ, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui cawˬ chehˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ va chehˇ ve naˍ. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ leuˉ mehˍ, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, teꞈ la nawˇ la ve, chi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ taˍ law k'o, haˍ leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ lawˉ taˍ k'o, ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ dawˇ ngaˬ hui kaꞈ teꞈ la nawˇ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Hk'e G'uiˬsha teꞈ la nawˇ la ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ dawˇ nawˇ le. Aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha chi teꞈ la nawˇ la ve g'a te ve le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw ca nyi teˇ htaˇ teꞈ la nawˇ la k'oˆ maˇ k'oˆ le, awˬ suhˉ k'awꞈ gu te k'oˆ chi, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chi kanˉ hk'aˇ cawˬ ve law. Aˬ htoꞈ ma pa taw le le, teꞈ la nawˇ la g'a cawˬ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chaw yaˇ chi aˬ htoꞈ ma te ve naˉ, ngaˬ hui chaw yaˇ chi kanˉ maˇ hpehꞈ ve, Htaiˇ hkawˇ k'o, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o มนุษย์ล้มเหลว le, ล้มเหลว, kanˉ maˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve, G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve caˇ ve, G'uiˬsha taˇ te k'oˆ ve te ve, G'uiˬsha k'oˆ ve shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ taˇ peuˬ k'oˆ ve peuˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve miˬguiˬ ve awˬ liˇ bon yehˬ shiˉ yehˬ hk'aw taˇ yuˬ keu k'oˆ ve, g'aˇ hteꞈ yuˬ keu ve, chi ve chaw chi ve pa taw leh G'uiˬsha chi teꞈ la nawˇ la ve g'a k'awꞈ te ve naˉ. Ngaˬ hui shiˍ hk'e le le, Yuˇdaꞈ chaw yawˇ hui Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu cehˬ lo g'a ca te ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu ca g'aw nyi teˇ htaˇ bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ 28 chaw G'uiˬsha k'oˆ piˇ-a ve, nawˬ na yuˬ k'o, G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ na yuˬ k'o, hkui ve htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ca g'aw nyi teˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ na yuˬ k'o G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ chaw, ka naˉ ehˉ hk'aˬ nyiˇ maˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ na yuˬ k'o G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hkui laˇ tuˬ yoˬ chaw, ca nyi teˇ htaˇ ka naˉ ehˉ maˇ jaˇ awˬ chi chi maˬ maˬ k'oˆ ve G'uiˬsha k'oˆ-a ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha chaw teꞈ la nawˇ la g'a te ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chaw maˇ hpehꞈ ve, kanˉ maˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ pa taw leh shu cehˬ g'a ca te ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw shu cehˬ g'a ca te chehˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na yuˬ chaw, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ cawˬ ve. Aˍdanˍ Eˇvaˍ G'uiˬsha k'oˆ piˇ iˉ shiˍ chi taˇ caˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ na yuˬ htaꞈ pa taw leh yawˇ hui G'uiˬsha uˉ peunˍ awˬ hawˉ maˇ chehˇ htaꞈ pa taw leh yawˇ hui caˇ ve, caˇ ve awˬ hk'aw, yawˇ hui caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le, hkui ve yawˇ hui geh gaˬ la ve, hkui ve gaˬ la teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha teꞈ la nawˇ la ve kaꞈ teˇ cawˬ haˉ loꞈ la ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ shehˆ 15 hk'aw k'oˆ-a ve, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ leh yaˇ miˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ canˇ paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ dawˆ leh, nawˬ lehˬ yawˇ ve hkui mehˍ cu htaꞈ htawˆ tuˬ yoˬ. Chi ve chaw G'uiˬsha teꞈ la nawˇ la tuˬ, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ-oˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ te leh, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw venˇbaˆ yaˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui loˍ ve chaw teꞈ la ve nawˇ la ve loˍ ve, yaꞈ hk'aˇ teꞈ la nawˇ la ve awˬ hkuiˉ puiˍ chaw G'uiˬsha. Aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha chaw teꞈ la nawˇ la ve htaꞈ g'a te ve le k'o, awˬ lawn k'o ngaˬ hui chi G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve, leh G'uiˬsha ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ hk'aˇ suh teꞈ la nawˇ la htaꞈ te ve, Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha teꞈ la nawˇ la te ve chaw, chaw yaˇ dawˇ law hk'aˇ suh te ve maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve, yawˇ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ cawˬ ve awˬ hk'aˇ suh yawˇ g'aꞈ te ve. K'oˆ kaˇ k'o G'uiˬsha chaw, Htaiˇ hkawˇ k'o สัตย์ซื่อ naˉ, yawˇ k'oˆ a tawˇ hkawˇ yawˇ maˇ leuˇ baˬ. Chaw yaˇ maˇ te biˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha chaw k'awꞈ te biˇ la ve. Liꞈ hpu chi teˇ tawn le, Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ hk'aw ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ, awˬ lawn chi teˇ lawn ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ, aˬ ma te leh G'uiˬsha chaw yawˇ hui htaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw k'awꞈ shiˍ k'awꞈ la leh, yawˇ hui chehˇ kuiˬ awˬ te lo k'awꞈ k'awꞈ e tcuh ve, Chi ve chi kaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka neˇ 29 ka ehˉ 10 awˬ hk'aw lo, yawˇ hui Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ maˇ ca te shiˍ htaˇ, Yeˍraˍmiˆ teˇ caˉ te leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ hui Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ venˇ hk'aw chehˇ ve suhˍ chi hk'awꞈ biˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ha k'aˉ la leh, aˉ hk'aw lo k'awꞈ shiˍ k'oꞈ e la laˇ tuˬ yoˬ. Chi ngaˬ hui ปฏิเสธ maˇ g'a k'oˆ ma, G'uiˬsha teꞈ la nawˉ la te chaw, saˍ laˍ chi teˇ hpaˍ chi teˇ g'aˇ pa taw leh G'uiˬsha te ve k'oˆ ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha teꞈ la nawˉ la te chaw, G'uiˬsha yawˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'aˇ suh, yawˇ ka tiꞈ cawˬ ve hk'aˇ suh g'aꞈ te ve. Hk'e ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ loˍ le. Awˬ lawn k'o, teꞈ la nawˉ la chaw G'uiˬsha geh tiˉ tawˆ la ve lawˬ. Hk'e G'uiˬsha te ve kaꞈ yawˇ ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve lawˬ. Ngaˬ hui taꞈ iˉ chehˇ taˍ laˇ, teꞈ chiˉ taˇ te laˇ. Maˇ heˆ le. Ngaˬ hui k'awꞈ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a te cawˇ chaw bon g'a lawˬ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ te bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve ka tiꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ oˇ ve awˬ hk'aˇ suh haˆ haˆ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui bon lawˬ hpehꞈ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ maˇ hpehꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui bon lawˬ maˇ hpehꞈ ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ shiˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ na g'a ve. Daˍyeˍlaˆ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hpeuꞈ nyi leh k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ daꞈ kehˬ ve liꞈ dawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw leh G'uiˬsha Yeˍraˍmiˆ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve hk'e, Yeˍraˍmiˆ 29:10 hk'aw k'oˆ chehˇ mehˍ le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ suhˍ chi hk'awꞈ gaˬ g'a, hk'a gaˬ g'a luˬ g'a sheˆ chehˇ taˍ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ lehˬ mehˇ htuˉ pui hpa veuꞈ deh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, jeꞈ mui hk'aw mui taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˉ chehˇ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ yawˇ G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ a ve yawˇ shiˍ a ve, yawˇ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ lawˬ hkawˉ ve venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve, teꞈ la nawˇ la tuˬ awˬ pon chaw ngaˬ hui g'a dawˇ shiˍ puiˉ k'oˆ ve, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te yaꞈ a ve le. Aˬ htoꞈ ma venˇbaˆ g'a hpehˇ tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw chaw mehˆ k'o ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teꞈ la nawˇ la ve yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw, bon maˍ paˍ chaw ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ daꞈ. Leh ngaˬ hui awˬ hk'aw chaw chehˇ ve chaw kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ, Daˍyeˍlaˆ hk'e le dawˇ shiˍ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ cawˬ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ. Hk'e awˬ ca k'oˆ leh k'o, teꞈ la nawˇ la ve context leh บริบท chi htaꞈ maˇ hawˍ maˇ chehˇ k'oˆ ve ngaˬ hui. Hk'e hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha teꞈ la nawˇ la ve tawˆ la g'a ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui te g'a chaw bon lawˬ ve le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ka tiꞈ shaˉ caˆ cawˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui bon lawˬ hpehꞈ ve, leh ngaˬ hui kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ cawˇ g'a lawˬ hpehˇ ve, chaw yaˇ geh venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ g'a lawˬ hpehˇ ve, chi hk'e te htaˇ G'uiˬsha ka tiꞈ shaˉ caˆ biˇ la tuˬ naˉ, G'uiˬsha teꞈ la nawˇ la ve awˬ hkuiˉ puiˍ leh, yawˇ ka tiꞈ shaˉ caˆ cawˬ ve awˬ hk'aˇ suh yawˇ teꞈ la nawˇ la ve te ve, oˇ hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha chaw yawˇ teꞈ la nawˇ la ve gu tu leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ la nawˇ la tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ gu teh taˍ ve, G'uiˬsha lehˬ teꞈ la nawˇ la tuˬ awˬ pon gu teh taˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw suhˍ chi hk'awꞈ ca chehˇ aˉ ve, yawˇ k'awꞈ k'oꞈ e leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw venˇ teˇ g'uiˬ g'a gu te ve, bon yehˬ lonˉ g'a gu te ve, hpu g'a yehˇ maˇ tuˬ yoˬ. Yehˇ kuiˬ yehˇ cawˇ chaw hk'a cawˇ g'a yehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hk'aˬ kaˬ lo yuˬ la tuˬ le, hpu oˇ teˇ g'uiˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, G'uiˬsha chaw, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve le ka naˉ ve, awˬ leh ngaˇ ngaˬ hui ca g'aw teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw teˇ g'uiˬ, kawˆ teˇ g'uiˬ, hpu kawˆ shi kawˆ teˇ g'uiˬ yuˬ leh yawˇ hui htaꞈ tanˇ piˇ ve, oˇ hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ. Baˍbuˍlonˍ ca bawˆ yuˬ la htaˇ, hawˉ yehˬ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo shi teˇ g'uiˬ jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ te teh-a ve, ca teh-a ve, Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ k'oˆ-a ve lehˬ, jawˇmawˇ Kuˇruˆ chi awˬ yawˇ shi hkui oˇ ve teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, yawˇ hui aꞈ htaꞈ k'awꞈ piˇ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ma. Yuˇdaꞈ chaw aꞈ k'awꞈ piˇ hk'awꞈ piˇ ve, yuˬ k'oꞈ-e leh, bon yehˬ gu te tuˬ awˬ pon yehˇ tuˬ, chi G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve, G'uiˬsha yawˇ teꞈ la nawˇ la ve te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu teh taˍ laˇ ve, chi ngaˬ hui ca g'aw nyi caˇ laˇ le chi hpu shi hkui teˇ g'uiˬ g'a ve ngaˬ hui k'awꞈ k'oꞈ leh ca g'aw nyi. Ngaˬ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve le. Hk'aˬ hk'e te tuˬ-a, hpu baꞈ hk'aˬ teˇ hk'aˇ yuˬ la tuˬ-a, maˇ dawˇ tawˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve, G'uiˬsha yawˇ teꞈ la nawˇ la yawˇ teꞈ tawˆ la tcuh gaˇ k'o, yawˇ ve a loˍ yawˇ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ hk'aˇ suh ve law k'o, yawˇ awˬ hk'aˇ gu teh taˍ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ shaˉ caˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ la naˉ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve le. K'ai leh mvuhˇ leh miˬ leh htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ piˇ ca hto piˇ. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ haˍ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ chaw chi awˬ hiˉ hiˉ laˬ g'aˇ cawˬ mehˍ, 8,000 ล้าน. Chaw chi ma ma chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hpu hk'aˬ hk'e taw g'a yehˇ tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ taˍ peuˬ le. G'uiˬsha yawˇ gu teh taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aˇ suh, yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve law k'o, teꞈ la nawˇ la chi k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, co ha hpawˇ G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la ve k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh henˇ shiˍ henˇ shiˍ peuˬ k'o, a shaꞈ k'awꞈ g'aꞈ te ve, chi teˇ maˬ leh G'uiˬsha lehˬ teꞈ la nawˇ la ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve chaw yaˇ maˇ heˆ. Yawˇ teꞈ la nawˇ la te ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha yawˇ g'a tu te ve, leh G'uiˬsha chi yawˇ ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ hk'aˇ suh teꞈ la nawˇ la ve htaꞈ te ve, yawˇ teꞈ la nawˇ la ve te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ gu teh taˍ laˇ ve, caˉ leh Liꞈ hpu chi teˇ tawn Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ hk'aw ngaˬ hui nyi mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha bon yehˬ htaꞈ teꞈ la nawˇ la piˇ ve, oˇ hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ teꞈ la nawˇ la piˇ ve, chi nyiˇ ceuˬ chi nyiˇ law, shawˉ teˇ a pa 19 nyi ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ shiˍ a le. G'uiˬsha bon yehˬ htaꞈ teꞈ la nawˇ la te ve chi tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. G'uiˬsha Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ teꞈ la nawˇ la ve tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Shawˉ pawˍ, shawˉ teˇ a pa 19 nyi ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ henˇ shiˍ a le chi ve awˬ lawn. OK, awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ le. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha nawˬ hpanˍ taˍ ve teˇ ceuˬ le le daꞈ ve awˬ hk'aw lo hpanˍ taˍ laˇ ve, leh ngaˬ hui chaw yaˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ nawˬ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ce loꞈ e leh, nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ la nawˇ la tuˬ kanˉ hk'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo teˇ nyi le le G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teꞈ la nawˇ la tuˬ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. Ponˬ laˬ taˇ teˇ shiˉ nawˬ ngaˬ htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, kanˉ te kuiˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ nawˬ caˉ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui hk'a te ve, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo cuˇ leh nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. A menˍ.